Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы шьыжьнаҵы 8-ны аурокқәа цозар, уажәы аҵаҩцәа руадақәа рҟны итәаӡамызт. Дара азал маҷ аҟны агәыҳалалратә урок азыӡырҩразы агәыҳалалратә фонд «Ашана» еизаны игеит. Агәыҳалалра жәларбжьаратәи амш аҽны афонд анапхгаҩцәа ишьҭыхыз атема иазкны ахәыҷқәа ирырҭоз азҵаарақәа зегьы ҭакқәа ҟарҵон, дара рхаҭақәагьы еиҭарҳәон рыԥсҭазаараҿы иҟарҵахьаз абзиарақәа. Агәыҳалалреи ақьиареи ирызкыз аурокқәа рнаҩсангьы ашкол ашҭаҿы ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи рыбзоурала ацәыргақәҵа еиҿкаан. Доусы рыфатә рыманы иаауан, ахаа инаркны анаплыхқәа рҟынӡа, ирацәан угәы иақәшәашаз. Урҭ зегьы аухәара ауан, иахҭнуҵо аԥарагьы афонд ахь ицон. Ари зегь збарҭаз аиҿкааҩцәа ҭабуп ҳәа рҳәон згәы разу, згәы ҳалалу ахәыҷқәа ахьыҟоу азы. Агәыҳалалра аурокқәа имҩаԥысуа иахьа Аԥсны хықәкыс ирымаӡам аԥара еизгара, аха ашколқәа креативла иазныҟәоит ари акциа, имҩаԥыргоит еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа, ахәыҷқәа заанаҵы рҽазыҟарҵоит, еиқәдыршәоит напыла иҟарҵо асахьақәа, еиуеиԥшым ачысқәа. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит ашколқәа ахадара, аҭаацәа, насгьы аҵаҩцәа. Убас Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ аҿгьы агәыҳалалратә урокқәа еиҿкаан, афонд аусзуҩцәа аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа ирзеиҭарҳәон ацәгьеи абзиеи реиԥшымзаара, агәыҳалалра ҟазҵо афондқәа рхықәкқәа. Убасгьы агәыҳалалра аҟаҵара шахәҭоу, аныҳәа заҟа шықәса ахыҵуа. Агәыҳалалра ари мчыла иудырҵаз, мамзаргьы закәанла иаԥҵоу акциаӡам, ишыжәдыруа еиԥш, ари ҩнуҵҟала уара угәы зазыҳәо акциоуп, абри зегьы ҳара ҳхәыҷқәа еилыркаауеит. Ашкол ахь иныҩнашыло, ишыжәбо еиԥш, игылоуп агәыҳалалра шәандыҟәра, ахәыҷқәа иахьа нас ирылшоз ала убраҟа ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рзыҳәан ирылшо ҟарҵоит. Агәыҳалалратә урок ашьҭахь 10-тәи ашкол 2-тәи В акласс аҵаҩцәа раԥхьаӡа акәны инеиуеит Аҟәатәи абыргцәа рыҩнахьы. Дара гәаартыла ирԥылеит, доусы ирзааргаз аҳамҭақәа рзыршон. Абыргцәа аҵаҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәон ари амш аҽны агәыҳалалра аҟаҵара иахьазыхиоу азы. Иахьа агәыҳалалра мшуп, ҳара ҳааит абрахь абыргцәа ҳрыцхраарц, иаҳгеит аҳамҭақәа, афатәқәа ргәы ҟаҳҵарц. Сара иаазгеит амандаринақәа, насгьы ирацәаны аварениақәа. Дара даара ргәы иахәеит, иҭабупгьы ҳарҳәеит. Араҟа инхоит 50-ҩык абыргцәа, зегьы иреиҳабу 95 шықәса дырҭагылоуп. Иҟоуп аиарҭа иамоугьы, зхы иазамыхәо. Урҭ зегьы иахьа ҳаара ргәы шьҭнахзар, уи даара ҳаигәырӷьоит, лҳәоит акласс анапхгаҩы. Ахәыҷқәа дара ртәала, рнапала иҟаҵаз ачысқәа, афатәқәа, ашәырхқәа, иацынтәарак исзасуан, ари ргәаԥхару, ари ргәаԥхару ҳәа, ачашәқәа ӡны иааргеит, ицҳаз еиԥш. Аԥсацәа ишырҳәо еиԥш, абзиара уны аӡы иаҭ. Ҳара иҳалшоз абри акәын, аха еиҳа изылшақәоуп, финанс аганахьала цхыраара рырҭарар, уи даараӡа ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Агәыҳалалра аарԥшра рыхәҭоуп есымша, ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа, дарбан милаҭзаалакгьы, рҳәоит аиҿкааҩцәа. Уи аҟаҵара ҳара есымша ҳазыхиоуп, уи ауп хықәкысгьы ҳфонд иамоу, ҳаԥхьаҟагьы ари аҿы ҳаанкылаӡом, есымшааира агәыҳалалра ҳашьҭазаауеит, рҳәоит дара. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.